غمضت لحمته شفيت رسول الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هذا المصنف في هذا الشيخ عبد الله الشعراني هذا شيخنا اسم رسوله وفراحي والآخذ عنه هذا شيخنا اجتهد منهجه جمع حالين بهده محمود حسن عبد الرحمن حسن حسن محمد المجيد. لعب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمنا نفعنا بعلومه وبركاته في دارين آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Tambihun terus nih. Tambihun 12. Tambihun utawi peringatan. Yang bagi prayoga liman kadhe wong. Sakila kang abet alai ngatasé man apa qiyamul lail salat sunnah bengi. Wa taradafalan apa motif itu ya sinonim ya, madani. Wa taradafalan madani tegese ngenani ali ngatasi man opal kasalu sifat males ya. Yambahi opo ayat tisha prayoga ayat tisha yang tau neliti sapa man nafsahu ing awak dheweke man. Fa rubbama maka menawa yakunu ana sapa man atau yakunu ana apa zalika mengkono abote qiyamul lail min buku'in sebab saking tumiba sapa man fil ma'asi dalam bira-bira maksiat al batinati kang bangsa batin. Jadi kalau orang itu berat melakukan qiyamul lail kemudian dia mempunyai sifat malas untuk qiyamul lail. Nah, ini perlu meneliti dirinya sendiri, barangkali itu disebabkan terjadi karena melakukan beberapa maksiat yang bersifat batiniah, bukan lahiriah, tapi yang bersifat batin. Di dalam kolbunya, di hatinya itu ada masalah, ada penyakit. Penyakit hati itu apa? Karyain kaya riya, pamer, wa kibrin lan takabur, sombong, wa ujbin lan ta'ajub. Ujub itu ya senang memuji diri sendiri. Wa hiqdin lan dendam, wa hasadin lan drengki, hasud, wa makrin lan makar, tipu daya, wa hubbi mahmatin lan seneng pujian, wa dunya lan seneng dunya, wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono riya lan liyane. Jadi terkadang maksiat itu bukan sesuatu yang lahir yang kita lakukan, tetapi ada yang bersifat batin. Nah, ini kalau ada orang berat sholat qiyamul lail, nah ini perlu diteliti dirinya masing-masing, jangan-jangan masih ada penyakit-penyakit yang bersifat batini atau bersifat di dalam hati ini. Fayubadiru moko ake-ake cepet-cepet sapa man ila taubati maring taubat min misli dzalika sanging sepadane mengkono-mengkono penyakit atau mengkono-mengkono maksiat batinah. Wa illa lamun orang lakoni
taubat fa'ala moko agawe sapa wong al umura ing pira-pira perkara al mukaffirat kang menghapus nglebur lidunubi kaduwe pira-pira dosa. Echo kecilkan aja. Lidunubi kaduwe pira-pira dosa fa inna dunuba. Tidak usah pakai echo kan. Asli ya. Oh. Fa inna dunuba moko sak temene pira-pira dosa idza kufirat arikalane wis den hapus anil abdi saking hamba ing kawula. Faqat taharat moko teman-teman suci apa zatuhu zateman. Wa ma baqiya lan ora tersisa lahu kaduwe zate apa maniun perkara kang nyegah minal wukufi saking kandhek wukuf ya mandek baina yadai rabbi dalam ngarsane Allah, dalam ngarsane pangerane zat apa tadi zate hamba wau fitil kal mawaqib syarifati ing dalam mengkono-mengkono perkumpulan kang syarifah, perkumpulan kang mulya. Illa adamul qismati kejaba ora onone bagian ya, kecuali tidak mendapatkan bagian. Di orang yang tadi qiyamul lail susah itu tadi sudah dijelaskan bisa karena hal-hal yang bersifat batiniah, riya, pamer, sombong, ujub dan seterusnya, dendam, hasud, dengki dan sebagainya. Kalau tidak ditemukan itu ya fa'alal umura al mukaffirata, lakukan perkara atau lakukan amal-amal yang dapat menghapus dosa-dosa. Ya intinya berbuat kebaikan lebih banyak lagi. Karena kalau seorang hamba ini sudah dihilangkan, sudah dunubnya ya, dosanya sudah dihapus, maka zat hamba itu, dirinya itu menjadi suci. Dan itu akan mudah, tidak ada penghalang baginya untuk bisa wukuf atau ya apa namanya menuju kepada zat Allah Ta'ala tadi, baina yati rabbiha tadi, kecuali memang dia tidak dapat bagian itu. Wakana sayyidi lan wakana laknono sapa sayyidi bendoro ingsun Afdoluddin, jeneng asmane Syekh Afdoluddin rahimallahu taala, muga ngurmati hu ing Syekh wa nafa'ana lan keparing manfaat ing kita bi barakati kelan barakahe Syekh Afdoluddin. Ida wajada argalane nemu sapa wong fi qalbihi ing dalem atine man syai'an ing suwiji-wiji minal amradil batinati saking pira-pira penyakit kang bangsa batin, yadruku moko ninggalake sapa man qiyamal laili ing qiyamul lail. Ya. Wa yaqul lan ngendika sapa Syekh Afdoluddin mau astahyi an akifa bidzati al mutalattihati. Astahyi isin sapa ingsun Syekh an akifa yen to kandhek sapa ingsun ya, berdiri sapa ingsun bidzati kelawan zat ingsun al mutalattihati, boleh al mutalattihati kang bercampur, kang campur apa zat ingsun bil qadri kelawan kesalahan ay al khata. Isin baina asfiya illahi ta'ala, ana ing dalem antarane para wong-wong kang suci ya, sucine Allah, maksudnya baina asfiya illahi ta'ala, ana ing dalem antarane orang-orang suci, orang-orang yang disucikan Allah, asfiya illah. Jadi tidak pede, tidak
tidak percaya diri, kumpul dengan orang-orang yang dekat dengan Allah. Wa kana ba'duhum, wa kana lan ana sapa ba'dhum sebagiane ulama. Nggih. Dalan wa kana lan ana sapa ba'dhum sebagian para ulama idza nama ari kalane turu sapa ba'dun an huduril mauqibil ilahi saking hadire, saking menghadiri ya, saking nekani perkumpulan ilahi, perkumpulan kang bangsa ilahi ya. Mauqibil ilahi itu pertemuan dengan Tuhan, perkumpulan spiritual lah. Fi lailatin ing dalem suci bengi minal layali sanging pira-pira bengi yakulu ngendika sapa ba'dun sebagian ulama tadi, laka al-fadlu ya Rabbi, laka iku kagungane panjenengan ya Allah, al-fadlu utawi anugerah keutamaan, ya Rabbi he duh pangeran ingsun, alladzi dzat lam tuwaqif hadzi dzati, lam tuwaqif kang ora ngandhekake panjenengan hadzi dzati ikilah zat hadhihi az-zata ya, hadhi dzatan najasata ikilah zat an-najasata kang najis al-qadarata kang kotor, bena ahli hadratika ing dalam antarane ahli hadire panjenengan, ahli sing padha rawuh panjenengan, atau hirina kang padha suci al-mutahharina kang den suciaken. Sebagian mereka berkata ketika dalam pertemuan spiritual malam Qiyamul Lail itu, pertemuan ketuhanan Mauqibil Ilahi, berkata Syekh sebagian tadi, lakal fadlu ya Rabbi alladzi la tuwaqqif hadhihi dzata an-najasatal qadarata. Kultu moko ngucap sapa ingsun musannif, wa hadza lan utaiki kaul tadi lakal fadlu ya Rabbi tadi, wa in kana lan namun ana fihi tetep ing dalam kaul khairun utai kebagusan kasirun kang akeh min jihati hadmil nafsi saking arah yang lebur nafsu ya, saking arah yang lebur nafsu. Fayambahi lil abdi, fayambahi moko prayoga lil abdi kaduwe kawula ayan dama yanto ketun sapa man wayah sinalan yanto sedih sapa wong ala fawati hadhihi ngatasé ilange atau kepotane bagiane wong minal wukufi saking kandek atau hadir baina yaday Rabbi ta'ala ing dalam antarane ngersane pangerane Allah Ta'ala fitil ka mawaqibis syarifati ing dalam mengkono-mengkono pertemuan atau perkumpulan kang mulya, pertemuan spiritual atau transenden tadi. Waktu tafarruqil ghanami ing dalam waktu tafarruq ya, perbedaan maksudnya ya pembagian lah. Tafarruqil ghanami ing dalam waktu pembagiannya piro-piro ghonaim, piro-piro ghanimah, tapi maksudnya ya piro-piro rahmat. Jadi pada malam itu sebetulnya malam Qiyamul Lail itu adalah malam pembagian rahmat dari Allah. Jadi kalau tadi dibahasakan kita adabnya tadi misalnya di awal-awal kemarin, adabnya jangan mendahului yang para masyayikh dulu biar pada Qiyamul Lail, nanti setelah itu kita misalnya hadir dalam satu tempat misalnya itu suan kepada Allah ya biar yang syekh masyayikh dulu. Atau tadi astahyi an akifa, misalnya si Syekh Abduluddin itu merasa malu kalau hadir di dalam majelis Qiyamul Lail padahal beliau merasa tercampur dengan qadar atau kesalahan, kumpul di antara asfiyaullah itu merasa tidak nyaman atau tidak enak.
Enggak dengar. Awas coba. Nah, ini itu bahasa-bahasa kaul seperti itu, jadi etika seperti itu menunjukkan bahwa kalau itu memang ada kebaikan di situ, tapi dilihat dari sisi dalam rangka untuk melebur hawa nafsu sebetulnya. Ya, jadi merasa malu, kemudian merasa tidak adab dan sebagainya itu dalam rangka melebur hawa nafsu kita. Bagaimana melebur, ini pembahasannya kemarin tentang bagaimana melumpuhkan hawa nafsu. Nah, ini tingkatan melebur hawa nafsu ya sudah tingkatan yang tinggi. Kalau kita ya pokoknya berusaha untuk qiyamul lail, bagaimana caranya ya sebisa kita. Kalau misalnya nggak bisa malam sepertiga ya sudah setengah, di tengah atau di awal. Yang penting kalau tahajud kan sudah sarannya kan sudah tidur dulu lah. Ya, seandainya tidak tidur berarti qiyamul lailnya sholat yang lain, bisa sholat hajat, bisa sholat taubat dan sebagainya. Fa'lam la moko ngerti sapa sira zalika ing mengkono keterangan ya akhi sedulur ingsun. Wala tatruk aidan sholatal jamaati. Nah, ini jamaah kemarin sudah disebut juga. Wala tatruk lan ojo ninggalaken sira aidan hale maneh. Dan juga jangan engkau tinggalkan sholatal jamaati ing sholat berjamaah. Sholat jamaah jangan sampai ditinggalkan. Faqat qalu moko teman-teman ngendika para ulama. Majtama'a wis ora dadi kumpul sapa jama'atun jamaah illa kejaba wa fihim lan iku tetep ing dalam jamaah waliyullahi utai seorang wali Allah taala yasfa'uhu kang iso nulungi hu ing wong sapa Allahu taala atau yasfa'uhu kang bakal nulungi hu ing man ya atau yang tadi waliullah tadi sapa Allah Gusti Allah taala fi rifqatihi ing dalem konco-koncone waliullah mau. Di dalam satu perkumpulan sholat jamaah itu ada satu wali di sana yang dapat Allah berikan syafaat untuk bisa berikan syafaat kepada teman-temannya, maksudnya begitu. Mula jamaah itu penting karena ada keterangan lagi itu di mana ini? Oh, Sahih Muslim ya. Wa fi Sahih Muslimin lan ing dalam kitab hadis Sahih Muslim. Nenggah. An Abi Hurairah ta sanging Abi Hurairah. Anna rajulan sak temene ana wong lanang akma kang wuta sapa rajul atanekani sapa rajul ila Nabi sallallahu alaihi wasallam maring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala moko takon sapa rajul ya Rasulullah duh Gusti Rasulullah laisali ora ana li katu ingsun qaidun utawi panduan atau qaid itu pemandu atau panduan. Apa istilah pemandu atau panduan ini apa maksudnya? Cecekelan. Penuntun ya, penuntun. Yaquduni kang iso nuntun sapa qaid ni ing ingsun ilal masjidi maring masjid fahalli fal apa tali iku tetep ingsun ruhsatun utai rukhsah apa bagi saya ada keringanan an usolliya yen ta salat sapa ingsun fi baiti dalam omah ingsun fakhrakhasa maka paring keringanan sapa rasul lahu kaduwe rajul a'ma tadi falamma walla moko semangsane noleh sapa berpaling atau noleh sapa rajul da'ahu ngundang-undang Kanjeng Nabi hu ing rajul. Jadi setelah dijawab dengan memberikan rukhsah Nabi, nah, ketika orang tadi rajul tadi yang buta tadi mengo, nah, Nabi mengundang lagi da'ahu. Faqala moko dawuh atau tanglet sapa Kanjeng Nabi hal tasmaun nidaa. Hal apa tetas mau krungu sapa sira nida ing undang-undang bis sholati kelawan salat. Sampeyan krungu adzan apa mboten? Sampeyan krungu adzan apa ora? Qala moko jawab sapa rajul, "Naam, nggih."
Kala moko ngendika sapa Rasul faajib moko nuhoni sira. Jawab basa maksud nuhoni siru. Nuhoni sira. Maka berarti ya, adzan itu yang kamu datangi. Panduannya adalah suara adzan itu, maksudnya begitu. Faajib moko nuhoni sira ing adzan mau. Jadi panduannya adalah suara adzan. Jadi orang yang buta pun masih dianjurkan ya, masih disuruh oleh Nabi untuk sholat berjamaah. Kalau tadi pertanyaan dia seorang rajul yang buta tadi minta rukhsah keringanan, saya tidak punya penuntun, maksudnya yang saudara yang menuntun dia ke masjid, qaidun itu. Nah, kemudian tadinya rukhsah, tapi kemudian diundang lagi. Ditanya, apakah kamu mendengar undangan adzan salat? Undangan itu berarti suara adzan ya, adzan. Kalau di desa ya ada adzan, ada puji-pujian. Nggih ya Nabi. Kalau jawabnya iya berarti fa'ajib mongko nuhoni sira. Maka datangilah, maksudnya laksanakan jamaah. Berarti suara adzannya di sana dekati pakai berjalan ke arah sana. Waqat kana lan teman-teman ono sapa salafu ulama salaf iku yaiduna ngitung atau milang-milang sapa ulama salaf bahwa fawata sholatil jamaati ing kepotane sholat jamaah. Kepotan itu maksudnya ya kehilangan. Ing kelangan sholat berjamaah ngitung atau milang musibatan ing musibah. Orang ulama-ulama salaf, ulama zaman dulu itu, ya kalau kehilangan jamaah itu dianggap sebagai musibah. Awal dewi kadang-kadang ya orang anggap musibah biasa-biasa. Jamaah. Waqat waqa'a lan teman-teman setumibo sapa annaba'atuhum sak temene sebagiane para ulama iku kharaja metu sapa ba'dun sebagian ulama ilaha idin. Maksudnya ini ada seorang yang suatu kejadian ada salah seorang ya ba'du itu ya sebagian, maknanya salah seorang dari ulama kharaja metu sapa ulama ilaha idin maring haid itu tembok, tapi maksudnya kebun. Lahu kadue ba'dun atau sebagian ulama, yakni negesi musannif ala hadiqata nahlin ing kebun kurma. Faraja moko mulih bali sapa rajul waqat sholalan teman-teman salat sapa annasu menungso bi sholatil asri kelawan salat asar. Jadi ada satu kejadian salah seorang ulama atau masyayikh tadi, ulama tadi keluar ingin lihat kebun, kemudian kebunnya disebut kebun kurma. Ketika dia pulang, orang-orang sudah pada sholat asar berjamaah. Faqala moko ngucap sapa ba'dun atau ulama mau innalillah sak temene kita iku lillahi kagungane Gusti Allah. Maksudnya menyesal. Fatatni sholatal jamaati. Fatatni wis kepotan ngepoti ing ingsun apa sholatul jamaat. Fatatni wis kepotan ingsun ya. Kepotan ing ingsun ya, itu fa'ilnya sholatul jamaah. Fatati ngepoti ing ingsun atau kelangan ing ingsun apa sholatul jamaati, sholat jamaah. Maksudnya saya telah kehilangan sholat jamaah. Asyaduhum nyaksaaken sapa ingsun kum ing sira kabeh alai ing atase ingsun annaha iti sak temene kebun ingsun alal masakini ing atase pira-pira wong miskin sedekatun iku sedekatun sedekah. Annaha iti sak temene utahi ha iti ingsun utawa kebun ingsun alal masakin ing atase pira-pira wong miskin iku sedekatun dadi sedekah. Hanya karena dia kehilangan salat, seorang ulama ini ya, seorang yang memperhatikan jamaah,
kehilangan sholat jamaah karena dia tadi ngurusi kebun. Kebunnya adalah kebun korma. Nah ini kemudian dia bersaksi kepada orang-orang yang ada bahwa haidnya atau kebunnya itu dia sedekahkan untuk orang miskin. Wah ini luar biasa. Wafatat siapa ini? Abdullah. Wafatat lan ngepoti Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Ing Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Apa salatul isya'i, salat isya. Fil jamaati ing dalam berjamaah. Fa sallama salat sapa Abdullah bin Umar tilkal lailata ing dalam mengkono bengi hatta tala'al fajri sehingga mentongol apa hatta tala sehingga mentongol apa al fajru fajar. Jabaran atau jabron krono dadi ganti krono sebagai ganti lima kadwe barang fatahu kang wis kepotanhu ing ma min sholatil isya ya lima kadwe barang fata kang kepotan sapa Abdullah hu ing ma min sholatil isya saking salat isya fil jamaati ing dalam berjamaah. Ada cerita lagi Abdullah bin Umar, putranya Umar itu, Umar bin Khattab namanya Abdullah. Itu suatu ketika kehilangan sholat isya berjamaah. Maka dia sholat semalam suntuk sampai fajar dia. Sebagai apa? Jabron. Jadi sholatnya dia itu sholat sunnah maksudnya untuk mengganti sholat yang tadi kehilangan sholat isya itu secara berjamaah. Luar biasa orang-orang zaman dulu. Sekarang ya enteng saja, biasa saja rasanya. Ya berjamaah itu penting. Ya, jadi jamaah itu pokoknya bagaimanapun bagaimana caranya. Ya orang ketang berjamaah dengan satu orang itu kan jamaah itu yang penting ada imam dan satu makmum ya. Imamnya satu, makmumnya satu. Ini seorang keduman sholat neng masjid ya bicarane neng kamar misalnya cara neng pondok itu ya neng kamar-kamar itu kudu jamaah. Karena begitu istimewanya para salafun soleh, para ulama, para sahabat zaman dulu itu melihat jamaah itu sebagai sesuatu yang musibah kalau enggak dilakukan. Dengan cara tadi, cara kafarahnya itu, cara menukarnya itu ada yang kemudian dia punya kebun korma diberikan semua supaya sebagai kafarah, sebagai penghapus dosanya. Ada yang tadi Abdullah bin Umar dengan cara dia kemudian melakukan sholat full sampai pagi dalam rangka jabron tadi, mengganti yang kehilangan sholat isya tadi. Nah kita kalau kehilangan sholat jamaah apa yang kita kafarohkan? Nah, kita tukar dengan apa? Tidak ada. Terus waqala wan Abi Ubaidillah ibni Umar al-Qawariri lan saking Ubaidillah bin Umar al-Qawariri rahimallahu taala kala ngendika sapa Ubaidillah lam takun ora ana apa tafawutuni ora ana apa tafawutuni kepotan atau kelangan ingsun salatan ing salat fil jamaati ing dalam jamaah. Fanazala bi moko tumurun bi lam takun tafawuti salat ya salatan fil jamaati fanazala bi moko tumurun bi kelawan ingsun. Jadi saat si Ubaidillah ini bercerita
saya tidak pernah kehilangan sholat fil jamaah dalam berjamaah. Ceritanya begitu. Lalu suatu ketika fanazalabi mongko tumurun bi kadwe ingsun, maksudnya kemudian datang kepadaku dhaifun seorang tamu. Fasyahaltu mongko dadi ketunggul sapa ingsun bisa babi kelawan sebab tamu mau. An sholatil isya saking sholat isya. Akhirnya saya jadi lupa, sibuk karena ada tamu itu, jadi lupa sholat isya fil masjid ing dalam masjid. Fa kharajtu maka metu sapa ingsun anlubu golek sapa ingsun al masjida ing masjid li usolli supaya iso salat sapa ingsun fi dalam masjid manasi sartane wong-wong. Lalu saya cari masjid-masjid yang lain karena di masjid itu sudah salat, saya cari masjid-masjid yang lain. Mau jamaah, cari jamaah. Faidal masajid, faidan moko dadi apa al masjid itu ta pira-pira masjid kullu ayus kabehane masjid iku qad salat teman-teman salat sapa ahline penghunine masjid. Para jamaah masjid niku pun do salat kabeh. Wah hulekat malah wis den kunci apa masjid, pintune wis padha dikunci. Farajatu moko bali sapa ingsun ila baiti maring omah ingsun wa analan uta hale uta ingsun iku hazinun sedih ala fawati sholatil jamaati ing atase kelangan salat jamaah. Fakultu moko ngucap sapa ingsun warada fil hadis warada wis tumeka fil hadis ing dalam suci hadis inna sholatal jamaati tazidu ala sholatil fardhi 27. Inna sholatal jamaati sak temene salat berjamaah iku tazidu nambahi apa salat jamaah, maksudnya lebih utama ala sholatil fardhi ing atase atau dibanding ing atase salat dhewean. Munfarid fardhi itu munfarid atau sendiri. 27 kelawan 17 derajat. Di fadilahnya itu melebihi 27 derajat. Ini ada hadisnya begitu. Inna sholatal jamaati tazidu ala sholatil fardhi 27. Ada yang mengatakan afdolu min sholatil fardhi 27. Tadi sedihnya karena dia ingat hadis ini si Syekh siapa ini tadi? Ubaidillah ya. Fasallaitu moko salat sapa ingsun al-isya ing isya 27 marratan. 27 ing 17 marratan ambalan. Nah, dia pingin mengganti salat jamaah 17 derajat itu, akhirnya dia salat isya ping 17. Mas. Ya, 17 salat isya maksudnya berarti 4 kali 27. Berapa itu? Berapa rakaat? 27 kali 4 40 tambah 28 108 ya. Terus fanimtu nuli turu sapa ingsun, kemudian dia tidur. Faraitu apa ini? Farai Faraitani ya. Tanya kembali pada aman. Faraitani moko ningali sapa sirani ing ingsun fil manami ing dalam turu. Atau faraituni gitu ya boleh. Faraituni moko ningali sapa ingsun ni ing ingsun fil manami ing dalam turu. Maksudnya mimpi ya. Saya mimpi turu ala farsin numpak jaran. Ala farsin ing atase numpak jaran. Maqamin ing atase suci kaum, ala khailin ing atase jaran. Wahum amami. Khail itu jaran apa ya? Farsin kuda, kalau khail itu ya kuda cilik apa jenenge ning Arabi. Ada poni atau kuda ya khail. Nah, jaran apa ning Arab sing cilik? Keledai ya. Wahum lan utawi kaum iku amami ana ing ngarep ingsun. Mereka itu ada di depan saya. Saya padahal pakai kuda, dia pakai kuda apa? Kuda khail itu tadi. Jalan kacang.
Saya pakai kuda biasa bagus. Istilahnya saya numpak sedan, dia pakai sepeda. Loh kok saya selalu di belakang, dia ada di depan saya. Padahal saya narik mobil sedan misalnya. Katakanlah kalau kendaraan sekarang ya kecepatannya jaran itu ya sedan. Nek kelede apa kecepatan ontel ya, pita ontel. Wa ana lan uta ingsun iku arkidu numpak sapa ingsun farsu ing jaran ingsun farsu ing jaran ingsun khalfahum ing dalem sak mburine kaum mau. Fala alhaquhum. Maka ora iso nututi sapa ingsun hum ing kaum mau. Saya tidak bisa menyalip, ora iso. Faltafata moko noleh ilaya mare ingsun sapa wahidun wong suwiji satu orang minhum dari kaum mau, minhum sanging kaum mau. Waqala lan ngucap sapa wahid, kemudian ada orang yang menoleh ke saya. Tat'abu farsaka, tat'abu gawe payah, gawe kesel, fars sapa sira farsaka ing jaran sira. Anda membuat capek kuda Anda. Falasta talhaquna. Falasta moko ora ana sapa sira talhaquna iso nututi kita. Kau tidak akan dapat melewati atau mengikuti talhaqu yang nututi. Nututi apa? Nyalip kita. Jadi menggawe kesel jarane tok. Fakultu moko takon sapa ingsun. Yang tidur dalam mimpi fakultu maka takon sapa ingsun walima yahi walima lan krana apa yahi sedulur ingsun qala maka jawab sapa ahad mau li anna shallaina al isya'a fil jamaah li anna krasa temene kita iku shallaina salat sapa kita al isya'a ing isya fil jamaati ing dalam berjamaah wa antalan utawi sira iku shallaita salat sapa sira wahdaka hale suwiji sira kamu salat sendirian. Nah itu jawabannya itu. Fastaiqadtu moko tangi sapa ingsun wa ana mahmumun lan uta ingsun tangi bangun tidur maksudnya tadi karena tadi mimpi ya maka saya terbangun wa ana uta ingsun iku mahmumun susah hazinun tur sedih. Wa qala ba'du salaf wa qala ndika sapa ba'du salafi sebagian para ulama salaf maqamat ahadan sholatul jamaah maqamat wis ora kelangan ahadan ing wong suwiji apa sholatul jamaati sholat berjamaah illa bidzambin jaba sebab dosa asabau kang ngenani apa dosa hu ing ahad. Seorang kehilangan sholat berjamaah itu tidak lain karena dia berbuat dosa ya, karena ada dosa yang dilakukan. Ini menurut ulama salaf, para ulama zaman dulu. Waqat kanu lan teman-teman padha ana sapa ulama. Jadi ulama salaf tadi iku ya'zuna padha berbela sungkawa, ta'ziyah. Ya'zuna padha berbela sungkawa. Angfusahum ing awak dheweke masing-masing. Sam'ata ayamin ing dalam 7 dina idza fatat ari kalane kelangan Idza fata ya mestinya ya. Idza fata ari kalane kelangan sapa ahaduhum salah suwijine ulama salaf sholatul jamaati ing salat berjamaah. Atau kalau enggak ya idza fatat ari kalane ilang ahadahum ing salah suwijine mereka apa salatul jamaati salat berjamaah itu ya boleh. Di filenya di belakang. Kalau fata ya ahaduhum. Wakila lan den ucapake rokngatan sak rokangat. Nah, di ada yang kalau tadi kehilangan sholat satu sholatan jamaah itu dia berbelasungkawa sedih selama 7 hari. Ada juga yang wakila, ada yang mengatakan rokatan ing sak rakaat wa yazuna lan bela sungkawa atau ta'ziyah ya bela sungkawa angfusahum ing awak dheweke masing-masing ulama mau salah satu ayamin ing dalam 3 dina. Ada yang sak rakaat bilangnya berarti bela sungkawanya 3 hari. Salat subuh misalnya masbuk.
Nah, dia dapat rokaat yang kedua, yang pertama hilang. Nah itu dia sedihnya 3 hari. Oh ini yang lain ini. Wa yasunahum salah ayam ini ada juga yang takziah atau bela sungkawa 3 hari lamanya. Idza fatathum ari kalane kepotan hum ing kaum apa at-takbiratul ula takbir yang pertama ma'al imami sartane imam. Dia kehilangan takbiratul ihram yang pertama, takbir yang pertama bersama imam saja dia sudah sedihnya 3 hari, maksudnya begitu. Tadi yang wakila rokatan itu maksudnya sholat berjamaah 1 sholatan, atau bahkan ada yang wakila rokatan 1 rokaat saja dia bela sungkawa. Nah ini masya Allah. Awak dhewe masbuk isih uman imam serakangat, alhamdulillah. Kadang-kadang isih kumanan salam, yang penting belum salam ya sudah lumayan. Jadi lagi tahiyat akhir awak dhewe terus masbuk langsung ngikuti. Nah, setelah itu salam ya, lumayan naik. Nah, walaupun tidak dapat rokaat secara fikih ya, dapat niatnya adalah makmuman gitu ya, sudah niatnya sudah makmuman. Ya. Ini sholat berjamaah begitu luar biasanya bagi orang-orang ulama zaman dulu. Ya zaman sekarang juga yang memang. Ya itu makanya tadi sholat jamaah nek ora iso nek misale kangelan tangi sing gugah-gugah, kadang-kadang sing oprak-oprak yo ngantuk barengan turu tak delok. Kang sapa Kang Ihsan wae Kang Hatik kuwi gawene oprak-oprak. Kang siapa? Iya itu kehabisan tenaga karena yang oprak-oprak kadang cuma itu saja ya. Butuh keamanan banyak untuk estafet menjadi pengoprak-oprak. Jadi kalau di pondok itu harus ada pasukan kompi pertama, wah serbu, gugah. Terus balik mlebu masjid. Kompi kedua, gugah, brek. Orang semuanya banyak yang tangi nanti. Sampai ada 3 paling tidak 3 kali, brek. Nah, yang kalau kebangetan yang terakhir mungkin bosnya atau bagian yang bawa air. Angel rasa digugah langsung biur gitu ya. Itu langsung tangi biasa. Saya sendiri dulu di pondok juga mengalami dikebyur sama pengurus keamanan pernah juga. Jadi ditiru karo santri ya sekarang ya. Ya, tapi pernah dikebyurnya salah alamat. Jadi saya sudah sholat jamaah waktu itu kejadian. Nah, saya tidur lagi sudah sholat jamaah. Dikira belum sholat. Dikebyur. Akhirnya yang gebyur saya kejar. Woi aku sholat. yang gebyur lari-lari. Maaf Kang. Sholat jamaah bukti saksinya akeh gitu. Nah itu monggo nanti kalau ke depan sebetulnya perlu ada tim khusus oprak-oprak itu. Kalau enggak habis subuh biasanya pada tidur tuh. Nah, kalau enggak nanti sholat jamaahnya hilang. Ini menerapkan ilmu pentingnya jamaah menjadi kehilangan innalillah tadi yang musibah itu kalau santri kehilangan berjamaah itu. Musibah. Supaya bicarane keamanan pondok itu, jadi tugas keamanan sebenarnya ringan. Apa ya? Bukan ringan dalam arti terlalu banyak ya. Intinya ngoprak-oprak sholat, ngoprak-oprak ngaji wi tugas utama keamanan. Liyane nangani sing bangsa maling-maling nakal-nakal kuwi. Itu sudah biasa lah. Sing luar biasa istiqomah harus diistiqomahkan sebenarnya oprak-oprak sholat karo jamaah karo ngaji kuwi. Itu tugasnya keamanan ora tugasnya pendidikan tok iku. Nah, dikira dipasrahke karo pendidikan. Nah, pendidikan ustadz ming piro. Kewalahan pasti itu. Jadi harus punya program kerja. Nah, ini sebenarnya milik program kerjanya siapa? Oprak-oprak sholat itu. Apakah milik pendidikan atau milik keamanan? Itu organisasi seperti itu bagi-bagi tugas. Dulu saya pernah ngoprak-oprak juga, tapi saya pikir sudah saya contoni oprak-oprak kembali lagi. Kalau pas saya oprak-oprak atau Pak Azhar itu ya,
Asar itu opera-opera bisa bangun banyak. Sholat jamaah bisa full itu. Ya sampai belakang. Oke, Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.